Yaṃ ve nibbānañāṇassa ñāṇaṃ pubbe pavattati, tasseva visayībhūtā ñāyaṃ dhammaniyāmatā, aniccatā dukkhatā ca sabbesaṃ ca anattatā. Tassapakāsakaṃ suttaṃ yaṃ sambuddhena bhāsitaṃ, sādhūnaṃ ñāṇacārena yathā buddhena desitaṃ. Yoniso paṭipattatthaṃ taṃ sudantaṃ